pagi, perkenalkan saya Asden Rawat Ega. Saya akan melakukan tindakan batu efektif kepada Mbak Aurel yang bertujuan untuk membersihkan jalan nafas dan mengurangi sesak nafas. Tindakan ini berlangsung selama 10-15 menit. Sebelumnya, adakah yang ditanyakan? Tidak. Kalau tidak, sebelum melakukan tindakan izinkan saya untuk mencuci tangan dan memakai APD. Ya. Apakah Mbak sudah siap? Siap. Ikuti instruksi saya, Mbak. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas. Bagaimana perasaan setelah dilakukan tindakan batu efektif? Saya merasa lebih lega. Sebelumnya adakah yang ingin ditanyakan? Tidak. Kalau tidak, izinkan saya untuk melepas APD dan mencuci tangan terlebih dahulu. Ya.